Әкрәме Йәғәфәр улы Гариповтың ҡәбер һәм хәтер кисәһе була тигәс, минең дә онотҡан йырҙарымды, йәшлегем таңдарын уятты. Мин ул ваҡытта Башҡорт дәүләт филармонияһында эшләй инем. Һәм шундайын матур, Башҡортостанда матур йола була торғайны. Шағирҙар менән осрашып, шиғыр һәм йыр кисәләре үткәрелә торғайны. Бына шул ваҡытта Рәми Гарипов, Әнғәм Атнабаев, Яҡуп Ҡолмай, Рауил Ниғмәтуллин, Миәсәр Басыров, Рафаэль Сафин, ну, әлбиттә, Мостай Кәримдәр, теге Назар Нәжмей. Шундай ул беҙҙе яҡшы, йылы итеп ҡаршылай торғайнылар, сәскәләргә күмә торғайнылар. Бына шул ваҡытта бер Нуриман районына барғанса, минең күңелемдә юйылмаҫлыҡ булып уйылып ҡалған. Ул ваҡытта мындағы хәҙерге автобуслар, машиналар юҡ инде. Беҙгә тройкалар егеп, аңа теге колоколлар ҡуйып, таҫтамалар белән беҙҙе шул хәтле ҡаршылай торғайнылар. Шул тиклем итеп беҙҙе йылы итеп ҡабул итә торғайнылар. Бына шул ваҡытлар хәҙер инде, бына шул ваҡытта Рәмей Гарипов белән инде осрашып, ул Совет Башҡортостаны газетаһында эшләй ине. Шунан һуң шул ваҡытта бына әле лә күҙ алдымда уның шул хәтле матур ҡап-ҡара бөҙрә сәстәре, шунан һуң тоноҡ ҡына баҫалҡалы тауышы әле лә минең ҡолағымда ишетелгән һымаҡ булып тора инде. Бына шунда, шул осрашыуҙарҙың береһендә Рәми миңә үҙенең Һабан турғай йырҙары тигән китабын бүләк итте. Мында уның инде автограф белән әлбиттә Шәмсиәгә һәр саҡ булһын ҡояш моңоңа баш эйеп, 65-нсе йылда. Вот, шунан һуң хәҙер Рәмейҙең бына әле Әлфиә ханым әйтеп киткәндәй, иҫ киткес һеҙ туған моңдар, иҫерткес тә һеҙ йырҙар. Йыр моң юҡта ай йондоҙҙар, ҡайҙан еткерһен нурҙар. Бына ошо йырҙы, ошо шиғырҙы юлларын яҙған ваҡытта шағирҙың ҡолағында ниндәй моңдар яңғырағандыр, сыңлағандыр, аныһы тик шуныһы хаҡ. Ошо шиғырҙы телен, илен, халҡын үлеп яратҡан һәм уның яҙмышына битараф булмаған кеше генә яҙған. Әлбиттә, Рәмей Гариповтың шиғырына бик күп композиторҙар үҙҙәренең көйҙәрен яҙалар. Уларҙың иң беренсе шул хәтле беҙҙең атаҡлы композиторыбыҙ тип әйтәйем инде, Рафиҡ Сальманов, шунан һуң Айрат Ҡобағышев, Роза Сахаутдинова, Абдулла Хәлфетдинов һәм башҡа бик күп композиторҙар аның шиғырына музыка яҙалар. Ә хәҙер мин һеҙгә Рафиҡ Сальманов музыкаһы, Рәмей Гарипов шиғыры «Минең йондоҙом» тигән йырын ишеттерәһем килә. Гөлөм. Саҡыра тағы мине юлдарым, юлдашым минең, йөрәк йырҙарым. Тынғыһыҙ көндәрҙә, йондоҙһоҙ төндәрҙә күрсе мин барын ятаҡ юлдарым. Тынғыһыҙ көндәрҙә, йондоҙһоҙ төндәрҙә күрсе мин барын ятаҡ юлдарым. Рәми Ғариповтың иҫ киткес бер йыры «Кәкүк». Шунан һуң бына әле бына был ҡустым бик матур итеп «Сыңрау торнаны» уйнаны. «Сыңрау торнаны» йырлаусы солистка бармы бында? Килә? Ага.